Mae trenau cyflymach, gorsafoedd gwell a mwy o bwerau ar gyfer Cymru yn ddim ond rhai argymhellion mewn adroddiad newydd gan Bwyllgor Menter a Dysgu Cynulliad Cenedlaethol Cymru. Canfyd ymchwiliad deufis y Pwyllgor i seilwaith yr rheilffyrdd yng Nghymru ar gyfer y dyfodol, rwydwaith sy'n brwydro yn sgil cerbydau anigonol, cyfleusterau gwael mewn gorsafoedd, gwasanaethau anaml mewn ardaloedd gwledig a diffyg rheolaeth statudol. Ynglŷn â mater hygyrchedd gorsafoedd, mae llawer o deithwyr posib yn methu defnyddio'r trenau yn syml oherwydd y cyfleusterau gwael. Mae gan Alan Thomas cerebellar ataxia sy'n gyflwr niwrolegol nad yw'n ei gyfyngu gadair olwyn yn barhaus, ond sy'n golygu bod cadair olwyn yn rhan angenrheidiol o'i fywyd o ddydd i ddydd. Os yw Mr Thomas am ddefnyddio'r tren, bydd yn teithio nid yw orsaf leol 6 milltir o'i gartref, ond i brif orsaf 15 milltir i ffwrdd. Mynediad a chyfleusterau sy'n creu problemau iddo. This station is unmanned, and if you require assistance at any station, you have to ring and book it a few days in advance. And if the station's unmanned, you won't get it. Mae rampiau i bobl yn abl yn yr orsaf hon ar gyfer bob platfform, ond mae'n un o'r 220 gorsaf drwy Gymru nad yw'n cael ei goruchwylio, a gall hynny beri bod mynediad i'r orsaf yn anodd. Mae gwella hygyrchedd a chyfleusterau mewn gorsafoedd yn un o 11 argymhelliad yn yr adroddiad gan y Pwyllgor Menter a Dysgu. Cadeirydd y Pwyllgor yw Gareth Jones. Mae'r adroddiad yma yn edrych ar ddyfodol tymor hir y rhwydwaith reilffyrdd yng Nghymru. Ac mae bob tystiolaeth hyd yma yn dangos y bydd 'na gynnydd nifer y teithwyr a'r nwyddau fydd yn cael eu cludo ar y rheilffyrdd. Y bwriad ydy wrth gwrs i ni fod yng Nghymru drwy'r Llywodraeth i sicrhau bod ni yn barod i fanteisio o'r cynnydd ychwanegol yma ac bod yna gysylltiadau cyflymdredd uchel efallai wedi trydaneiddio rhwng Cymru a'r Deyrnas Gyfunol a gweddill Ewrop. Mae'r Pwyllgor yn argymell bod ystyriaeth yn cael ei roi i reilffyrdd ysgafn trefol yng Nghaerdydd, Abertawe a Chasnewydd. Hefyd mae'n argymell cyflwyno cerbydau newydd a dirprwyo pwerau ar arian sy'n gysylltiedig â hwy fel y gall Cymru gynllunio a buddsoddi yn ei seilwaith reilffyrdd ei hun yn y dyfodol. Mae adroddiad llawn y Pwyllgor Menter a Dysgu ar gael o'n gwefan.